Хайшан хадиха байгааш. Үгы гү, мусорный юм. Үгы. На ковре бой схватку выиграл Алдар Дондоков.